King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, malugud tala pung ganakan ngeni at ipanalangin ding sablang bapa tamu, ding kapatad nang ma tamu, ding kapatad nang tatang tamu, ringgang bapa tamu, panalangin tala at ilapit king Dios a Ibpa tamu. At ba tamu pung maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa, yagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing kekeng pamangiling king Kuaresma, isadya na ke sana king pamakiagum mi king misteryu na ning Paskua, at mipasyag king kekang kaligtasan kambe ring maligayang kapurian. King panalangin nang San Jose, ingatan yu pu ding sablang bapa mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Binalik na ku niting tau ketang pasbul dalan a palub king templo. Ikit ku karin king ating danum a mamagus ibat king sibul, lalam ning pasbul dalan papunta king dane aslagan, nung nu ya makayarap ing templo. Manibat ing agus king dane mauli nang dake ning templo. Lagpus king dane nang mauli ning altar, kaybat na nita, linual na ku niting lalaki king pasbul dalan, dane norti, at linibut ketang pasbul dalan a makayarap king aslagan. Karin ating metung a sibul a mamagus, manibat ketang dane mauli ning pasbul dalan. Tinaglus kami ketang dane aslagan, at ketang panyukad a tatalnan na, sinukad yang 560 yarda papunta aslagan. Kaybat na nita, dinulung kami king danum a anggang bukung-bukung king lalam. Sinukad yang pasibayu 560 yarda, at angga na karing tudku ing danum. Sinukad ne namang 560 yardang pababa, at angga na king awakan ku ing danum. Sinukad ya pang 560 yarda, at milalu na king kalalam ing danum at e na ku makadalakit, nung e na mu king kapamilatan ning pamangawe. Ngana kanaku, Anak ning tau, pakatandanan mu iti. Kaybat na nita, binalik na ku king pampang ning ilug, at inyang miras na ku karin, ikit ku la ring dakal a tanaman king misusumangid ning pampang. Ngana kanaku, Mamagus ing danum iti papunta king dane aslagan, angga king dagat a mete. Milako na kanita kalat ing danum, karas na ning dagat a mete. Numang lugal miras ing agus, mika miyayaliwang uring animal at asan, uling milako na ing kalat ning danum. Ilako na ning agus ing kalat na ning danum ning dagat a mete, at numan miras mika ating bie. Tumubu la king mingatba nang pampang ding miyayaliwang tanaman a mamunga, e la malanat a bulung at e la milako bunga. E tuknang ing karelang pamamunga, uling magus karela ing danum a manibatan king templo. Maging pamangan la ding bunga ra at maging panulu la ring bulung da karing masakit. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat, pakibat tamu pu, ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ulitan taya pu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ing Dios ya ing santungan tamu at sikanan. Makasadya yang sumaup king oras ning kaligaligan. Inya e tamu sukat mitatakutan, agyang ding bunduk manabu la man king lalaman lalaman. Pakibat. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ating ilug a mamagus babie tula king siudad ning Dios, king banal a tuknangan, inya e ya masintang king kapilan pa man. Sakoruan ne ning Dios panyatang ning abak a maranun. Pakibat. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Meko keni pagmasdan yu ring dapat ning Ginu, makapagmulala ing depat na keti king yatu. Pakibat. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku mu, ing lugud na alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, mika-fiesta la ring Judio at minta ya Jerusalem i Jesus. Karin lele na ning pasbul ding tupa at ing sibul a king salitang Hebreo mayayaus yang Betzata. Atin yang limang balkun. Dakal lang makakerang masakit kareting balkun, bulag, pipi, at paralitiko. Panenayan deng galo ing danum, uling ating oras a ing metung a anghel na ning Ginu durulung ya at gagalon na ing danum. Ing mumunang midilung kaybat nang megalo ning danum, kumayap ya king nanuman sakit a panamdaman na. Karin ating metung a lalaking 38 banuang masakit. Ikit neng Jesus at balu na king maluat neng masakit iting lalaki. Kitnan ne, "Bisa kang kumayap?" Mekibat ya ing lalaki, "Ginu, ala pung midala kanaku king sibul potang gagalo ing danum, at kabang papunta ku pa mu, atin nang makadulung makauna kanaku." Nganang Jesus kaya, "Talakad ka, ibuat me ing pagkeran mu, at lumakad ka." Binuat ne ing pagkeran na at linakad ya. Aldo ning Sabat kanita. Anya sinabi da ring Judio king lalaking kinayap, "Aldo Sabat ngeni, at labag king kautusan ing ibuat me ing pagkeran mu." Dapot pekibat na karela, "Ing taung pepakayap kanaku, ya ing sinabi kanakung, 'Ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka.'" Kitnan de, "Ninu ing taung sinabi keka king ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka?" Dapot e na balu nung ninu itang pepakayap kaya, uling meko ne i Jesus, at uling dakal a tau king lugal a ita. Kaybat na nita, atagpuan neng Jesus king templo at sinabi na kaya, "Lawen mu, mayap na ka. E na ka mikakasalang pasibayu, magang lalu pang marawak ing dugpa keka." Meko ya ing lalaki at sinabi na karing Judio king ing pepakayap kaya yapin i Jesus. Uli na niti, pegumpisan deng ligalig ding Judio i Jesus, uling depat na iti king aldo ning Sabat. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Balu yu pu, atna ku kakusuelu kaniting novenaryo tamu, uling aldo-aldo mialiwa lang lalaki ring panalangin tamu. Megumpisa ta kareng asawa yung lalaki, reng tatang tamu, reng ingkung tamu, reng anak yu. Ngeni naman pu, reng panalangin tamu, ring gang bapa yu. Masuelu ku pu uling balu ku reng lalaki, medyu lelelele la mu. E la man bisang lilibutan. E la man papapanalangin. Deng babai ilang maralas panalangin, mababanggit keti. So, reng lalaki pu, balamu, ken lang background. At lalung-lalu na pu ring bapa tamu. Balu tamu reng dara mangye la. Deng dara mayabang la. Reng gang darang kilala ku pu, reng dara ku, bongga la. Deng bapa ku, ilang tahimik mu at simpli. At neng kai makalunus la. Den mu pung kapatad nang lalaking maku, neng kai malulunus ku karela. Ing metung mebulag ya keng glaucoma. Ing metung e ku na balu nukarin ya ngeni, ala yang obra. Ing metung sisesendan ya mu karela. Akalunus la pu. Reng kapatad nang tatang ku naman, balu ku itang metung me-depress ya minsan, kaybat kera-kera ne kekami. E man bisang lulwal, tatakut ya karing tau. Itang metung, e ku balu makananu yang, makalunus la pu usually reng bapa. E ku balu kareng karanasan yu, siguru aliwa. Pero generally, makalunus la. Ini pung kwentu tamung pili kening ebanghelyu, palage ku pu, metung yang bapa. Mekalinuan ya, milele ya, at alang magbante at sasaup kaya. Ala mang mamansin kaya, anya apansinan ne ning Ginu tang Jesucristo. Detang masakit karin, siguru ating sasaup karela, ating mitutulak karela, ating mamantabe karela. Anya agpang keng kapanwalan da, potang galu ya ing danum, agad dong tipa keng balun, balang maulu. Oneng ining matuang bida tamu keng balun, ala dugung sasaup kaya, yan dili. So potang galu ing danum, lumakad ya, bayu ya miras keng balun, parating ating mumunang tinalbug king danum kaya at kumayap ya. Ya malalakwan ya. Alang mamantabe kaya, alang sasaup kaya. At e de man pansin ding aliwa. Neng kai keng milagru, mababanggit la lagyu keni, e de man balu lagyu, e de man kilala. So talagang balamu mekalinwan ya king lele, kalupa da ring dakal tamung bapa. At uling mekalinwan ya, uling e mapapansin, yang apansinan na ning Ginu. Ini pu ing mumunang lesyun keni. Maralas, detang mayabang magsalita, retang bongga, retang makayaus pansin. Ay, usually, dakal la kayabe reta, dakal la kasaup, dakal la kayantabe. Nya ing lalu na ning Ginu, retang alang mamansin. Detang ken mung lele, detang tahimik, kadna manaya king lele, at alang akarapat. Deta maralas, ilang apapansinan na ning Ginu. Apapansin. Neng kai pu isipan tamu, potang atin tamung apansin metung a tau, papayaus yang pansin, o magbida-bida ya, agad tamung sabian, "Kulang ya king pansin yan." Agad dayang lalatyan, agad dayang kalyan, "Kulang ya king pansin yan." Sige na pin, pansinan taya, ba yang makuswelo. Kulang keng pansin. Pero balu yu pu, nung lonye ing balang metung at metung kekatamu, nung lonye ing sarili yu, itangan pu, itangan pu, kulang tamu pansin. Itamu ngan, no exemption, pati na yaku. Kulang tangan pansin. Panayan tamung ayatu da ing susulud tamu, apansin da ing linutu tamu, ayatu da ing gayak tamu. Panayan tamung sabianan da katamung kasanting tamu ngeni, kalagu ta ngeni. O, e ta, panayan ita, e ta kaita, pero aminan tamu, anti tang susulapo king ere, potang apapansin da katamu. Itamu ngan pu, kulang ta pansin. At e labag king nanuman kautusan ing balang kai pansinan taya ing metung at metung. Obligasyun tamu, balang metung at metung kekatamu, ing parati yang didinan pansin ding taung makapadurut kekatamu. Tutu pu ini, dakal karing problema tamu neng kai, uling e ta mapapansin. At e ku balu nung maniwala ko kanini. Anggang ing Apung Ginu, panupayan na pu sana ning Ginu. Anggang ing Apung Ginu, kulang ya pansin. Panayan na katamu ning Apung Ginung maus kaya. Panayan na katamu ning Apung Ginung dinan taya maski saguli mu king kekatamung oras at panahun. Panayan na ning Apung Ginu ing mibalik talub kaya at magbayu bie. Panayan na ning Apung Ginung ausan taya. Panayan na ning Apung Ginung pasalamatan taya. Panayan na ning Apung Ginung aganaka taya, maski saguli mu, king balang aldong milalabas king bie tamu. Panayan na ning Ginu ing pansinan taya ing daraptan na kekatamu. Panayan na ning Ginu ing aganaka taya bayu ta matudtud. Panayan na ning Ginu ing pasalamatan taya, andang kagising ta ning abak. Uling anggang ing Apung Ginu, kulang ya pansin. Kulang ya naman pansin. At e tamu pu asabi na itamu sosobra ta pansin, ali. Ita pu'y metung a bage nung nukarin e tamu sumobra. Kung toru darakal a pansin babie kekatamu, mas makakayap kekatamu, mas makasaup kekatamu, mas makaragul pusu kekatamu. Kung toru papansinan taya ing metung, babie tang tula king balang metung at metung. Pati ing yatu, kulang ya pansin. Anya siguru milyari pu iting pandemya. E ku sabian ibat king Dios iting pandemya. Pero siguru pepaburen na ning Apung Ginu, batang apansin ing, wa pin pala, kadna ku milalabas, magobrang alang kwenta. Ngeni tala pu apapansin ding anak tamu. Ngeni tala apapansin ing oras. Ngeni tala apapansin ing sari ing obra tamu. Ngeni tala apapansin ding e gana-ganang tau. Abanggit ku ne pu kekayu, ating mekasabi kanaku, amu ngana, o bat anyang ating pandemya, at na kayan maging maganaka. Anyang mika pandemya, at na kayan maging maganaka. Saguli makabie ku, saguli makayabut ku, saguli makasaup tamu. Anggang ikaya mu nga, barang Domingo, mag-impake tamung relief, pamie tamu kanita. At na kayan maging maganaka, at na kayan mamansin karing mangailangan. Anyang pandemya, ngeni amu ngana, mibalik tana keng dati, e tana naman mamansin, e tana naman, eh? Nya siguru mibabalik keng pandemya, batang pansinan pasibayu, ing maralas, e tana papansin, at babali wala king bie tamu. Neng kayi pu kailangan mung tuknang saguli at pansinan ing metung at metung. E pu paburen milalabas ing aldo, milalabas ing bie yu, e man, nang milyari. Ay, o. Neng kayi mabigla tana mu, meragul no ring anak. Neng kayi mabigla tana mu, masakit ne ing pengari tamu. Neng kayi mabigla tamu, mete ne pala i bapa, at e taya man apansinan. Ini pu ing paganaka kekatamu kaniting ebanghelyu. Na sana e ta mikakunu, na sana e ta pagkait ing ditak a pansin king metung at metung. Menanu mu itang inatu me ing metung? Menanu mu itang ginrit meng good morning ing metung? Menanu mu itang inaus me ing metung? Obligasyun ta ngan pu, obligasyun ta ngan ing mamie pansin king metung at metung, pati na king Dios, lalu na king Apung Ginu, uling itamu ngan, pati na ing Dios, kulang tamu pansin. Amen. Amen. Manahimik tamu pu saguli. Ganakan ya ing patingapun tamu. Makananu yang milabas iting patingapun? Kadnya milabas, ninu ring taung pinansin mu? Ninu ring taung apansin mu? Ninu ing sinopan mu ngening patingapun? Memesikanan lub, menatu, meme inspirasyun? Ninu ing taung alang kwenta at alang kabaldugan na pinsinan tamu king bie tamu? Or milalabas ya ing bie tamu, kadna mamangan, kadna manintunan, at kakalinuan ta lang papansinan ding taung makapadurut kekatamu. Pepasalamatan ta na la ring taung katubale tamu. Pinsinan ta la ring anak tamu. Dinan tayang oras maski saguli mu, ing Dios ngening patingapun. Maliban keng misang iti, aganaka taya kaya ing Dios nandin kagising tamu? At sabian tamu keng sarili tamu, ngening bengi, bayu matudtud, pansinan taya ing Dios. Uling ing Dios e papagal, e sasawang manaya kekatamu, ba nang damdaman ing maski ditak mu, pansinan taya ing Dios. Amen. Atin ku pung akakwentuhan na kadua na. Atin ya kanung kasabing matua, 92 years old. At apansin na ing matua ngeni, potang ausan ne, metung oras maygit, dadakdak yang dadakdak keng telepanu. E man misingit. At sabi da retang manese kaya, balamu panulu na nining matua ngeni ing magsalita. Magsalita ne, magsalita. Ngeni ku pu aisip, siguru ing matua ngeni ala nang mamansin kaya. At ban kanita ating mansin kaya, ita ing paralan na, magsalita yang alang tuknang karing kasabi na, ba de rugung pansinan. Itamu ngan pu, mialiwa ta paralan, ban kanita pansinan da katamu ring aliwa. Mialiwa ta paralan, aminan yu pu ita. Ba mung kanita, apansin da katamu ring aliwa. At e ko pu manayang pansin. Ba kong mapansin, mamie kong pansin karing aliwa. Ita mu pu ing solusyon. Ba kong mapansin, e kayu manayang pansinan da kayu. Ikayu mismu, muna kong mamansin karing kapariyung tau. At e kakalinuan pansinan ing Dios. Dinan ta lang pansin ngeni detang sablang lagyung mebasa nandin karing intensyon tamu. Pansinan ta la reng bapa tamu. At pansinan ta la rening kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Boyet ampo i Winnie Sarmiento, June ampo i Cecil Barcelon. At ding kapatad tamu pung mag-birthday, i Sam Dominic Luzong, Edel Rina Calma, Thomas Ian Calma, Alvin Santiago, Justin Riley Calma, Nenita Calma, Charmaine Bituin, Alan Vincent Santiago, John Rivera Senior. At para pu karing intensyon da ring kapatad tamung masakit, i Sally Lanuza, i Kong Ray, at deni pung organisasyon ampong barangay, deng Sitio Virgen de los Remedios, deng BNP, El Shaddai, Hesed, at inggang charismatic grupu keti king parokya tamu. At ding sabla tamung intensyon, tahimik ta la ngening papansin king Dios. O Dios a Ibpa mi, mitmung ganaka, mitmung kababan, manyawad ke pu king kekong pansin. Pakiramdaman yu sana ring panalangin mi, at saupan mu kaming mamansin mu naman karing aliwa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, maging pamangan no sana ning bie ming alang angga ring regalu mung tinape at alak a pasikan kekami keti king yatu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iting maula nang panaun ning grasya, ya ing regalu mu king kekang familia, ban makapagbayu ke pilubluban. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne ing tinape, at binye ne karing kayang alagad at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming bapa at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Panalangin pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku, kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Katawan at daya nang Kristo, pagdala na kata sana king bie alang angga. Amen. So, pasalamat tamu pu keng Sitio Virgen de los Remedios, dakal pung salamat kekayu ngan, pati na ring mialiwang charismatic groups keti king parokya tamu. Pasalamat ta rin pu karing choir, deng Mirabilia Choir, ampo pu reng mig-serve kaniting misa. So, bukas pu reng mantabe kekatamu, reng Barangay Santa Ursula, Ladies of Charity, ampo pa reng Mirabilia Dei Choir. So, talakad ta pu para king tauling panalangin. At ganakan la minsan pa ring kekatamung bapa, at ilapit la king Ginung Dios para karela, para karing sabla tamung intention, para karing familia tamu at ding parokya tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Jose, panalangin mu kami. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, mimingat kayu pu, potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.